Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, jaceuq ghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, aqjeq jeq yawshuif pyeuflar-eu nga laer dzawgeuf ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer dzawgeuf kar-eu. Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, naef Saqdaq-euq zaq maqngeur-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, saevdzeuf hawr-eu aryoeq yawshuif ya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, daef-eu baoq hawr-eu ghaq yawshuif ya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, sanqpaq yawshuif-eu uqmov jawrlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yaqsiq tsawrganr hawr-eu ghovsiq ghovshaw nya-eu yawshuif ya-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, zifdan ni ghae-eu nuisar of nuisar ya-eu yawshuif ya-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, noeqtmq-awr daef-eu yawshuif ya-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, arsaq saqduq yawshuif ya-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu yaef jeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, heulof-aer pyeuflar nya taef-a. Nymq-mr heugar tafler-eu Jarlif tiqcanr sar-ir tiqcanr hawhaw-aer jamaeq naeq ma. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, naef Saqdaq-euq zaq maqngeur-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 26, yawhuiq 3 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq baqdanae kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqdui Yeqsur Kali lafkhoer ircuf khar sawr-eu deuq-aq, Yeqsur Kali-anr dm taq-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, zaqkhav deuq hawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqli hawr-eu aqbur deuq maqaer, zaqmiqzaq khaqdzerzaq maqaer, Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq lafkhoer-aq, dawqtawvluf tiqkawv mae. Maqbeugar-a. Aqdui Kali-euq tsawrhaq ngeur-eu nar, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq laer sawr nya-eu mirnae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq biya taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, saevdzeuf hawr-eu aryoeq yawshuif ya-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 6, yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui Kali-euq zaq pyeuf-eu garkawv bisiq bimawr ni, aqdui-anr Aqda-or, ngaqda-or laer bigur laf-euq Miqyaer-euq zaqyo-euq yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae bijawr urle-euq mae. Khoermirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, zaqkhav maqpar ngeur-eu mae. Aqli pyeuflar-euq mae. Aqli pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae ya-eu jeq-aq, aqyawf aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq huiqdui poeqdui dui-eu lafsawq, aqyawf aqdui-anr biflaf-euq mae. Mirtsaq khoertav kharjav-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae luq-ir ser-eu jeq-anr aqdui-anr bibuq bi law-ir-eu gharduq lafsawq khoerdeuq biflaf-euq mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, aqdui Miqyaer-euq yawdaef daef-eu jeq-anr yanya ni biflaf-euq mae. Khoermirnae, aqdui laejae duidui-eu lafkhoer jan-eu jeq khoertav muiq-eu jaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Muiq-eu jaq-eu jeq khoertav yaqsiq tsawrganr bi lanqlar-awq. Yaqsiq tsawrganr khoertav yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bi lanqlar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq khoertav daqcoer or coer-eu jeq bi lanqlar-awq. Daqcoer or coer-eu jeq khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bi lanqlar-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq khoertav Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Heudeuq-aq, aqdui loqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui heudeuq tiqbyan tiqlof anr nar, gardanr coeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqdui siqnya-eu jeq byan dzaeqlar taef-a. Aerkhawf, heudeuq maqanr-eu tsawrhaq myavnuiv maqhaw mawr nya-aer dzeurlar ngae, yawqha nae mrdzeur yaf-euq iqbax deuq-anr tsiqshawr naeq ghaq-euq garkawv ngaer jir taef-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr tserdov naeqlaf-eu jeq-anr aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taq nyani, yawkhav khav-aer laejae-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf jan-eu jeq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq saflar, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mirkhanq lafkhoer uvler-eu aqkawq-aq, nawmaf tiqbyan tiqlof ya taef-a. Khoermirnae, garkawv heudeuq-anr nawmaf siqnya jir-awr, yawqha yataq-euq yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer nawmaf zifdan ni jawrluf-eu khawf, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq tiqkhaeq maqtaq ni janoeq naeq-eu ma laer, ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, smr jeq tiqjeq, daef-eu baoq hawr-eu ghaq yawshuif za-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19, yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer-eu, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq-eu gar aqdui siqnya larni, ngar guiqlanq sharluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav Miqyaer aqyawf-euq armar paw-anr Yeqsur-anr binuir-euq mae. Mq khoertav uvlanr-eu deuq pyeuf-eu, uvlanr-eu deuq, sanqpaq sanqma deuq, baoq deuq hawr-eu, mirkhanq-anr haw-eu pyav-eu deuq dawqtawvluf khoertav Kali uvlanr-eu mae. Heu mirnae, heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, kharbif taq-euq tsawrmyanr dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu tsawrmyanr-aq, aqyawf jav-eu mae. Miqyaer nae dawqtawvluf Kali-euq aqkuir paeq ya uqmov bijawr-awr, Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav uqduq bigeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni jawr-eu Kali-euq ghawrmawr mae. Kali-aq, yawqjeq navluf-anr, yawqgar navluf-anr bibyan lar-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu jeq keuvler-euq maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-euq baoq-anr ghoeghoe-aer ciqdaq yawqdaq coer ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aqdui khawf, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer Yeqsur Kali lafkhoer yawqdaq ciqdaq coer-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer shuiflar lanqlar-eu oeq jeq tiqjeq-aq, sanqpaq yawshuif-eu uqmov jawrlar-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 5, yawhuiq 4 yawnyir 5-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawfmaf dawqmaeq maeq-eu-aq, yawqha-euq garkawv maeqluf-eu maqngeur. Yeqsur Kali-euq garkawv maeqluf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae. Ngamaf-aq, aqyawf-euq zaqkhav pyeuf-eu garkawv maeq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawyanr lafkhoer yawshaef bya taef-a laer aer-eu, Miqyaer hawr-eu Kali-euq myavpyawq khoertav byadov le-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr ngamaf siqnya larni, ngamaf-euq nuima lafkhoer yawshaef bibya laf-eu Miqyaer-aq, aqyawf tiq ghaq taef mae. Aerkhawf, huiqdui dui-eu baoq-aq, ngamaf-euq maqngeur-aer, Miqyaer-euq pyeuf-eu garkawv siqduq mawrduq larni, ngamaf-aq, saflar paw tafler-eu poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq heudeuq dawv-anr taq-euq mirtsaq oeqlanq loni taef ma. Ngamaf-aq, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yadaq-euq ma. Aerkhawf, yawli uqduq maqkeuvle-aq siq. Tiqpov nav noeqdui noeqdui gar keuv-euq ma. Aerkhawf, nuima cawv gar maqkeuv-aq siq. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-euq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu shuiflar-eu jeq ya-eu ngaq jeq tiqjeq, yaqsiq tsawrganr hawr-eu ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq yawshuif ya-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqyawf aqdui-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bifnaeq laf-eu gharduq, baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Aqda pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Miqyaer-anr ngar shar-eu ma. Nawmaf Yeqsur-anr siqnya larni, nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer yaqsiq tsawrganr bi anrlar-awr, Miqyaer garkawv panmaeq naeqlaf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mirnae, nawmaf aqjeq-anr noeqtmq khar ya-eu garkawv maqaer, aqyawf nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bif-eu laer sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq khoerdeuq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv maqaer, nawmaf siqnya larni, nawmaf-euq nuima-anr pannaeq laf-awr, aqyawf-euq yawshaef-anr bimawr-eu gharduq ngar guiqlanq sharluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aqdui-aq, jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Teumirnae, aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu Miqyaer-euq baoq arnavni huiq-eu nga laer jan-eu tsawrhaq deuq siqnya larni, ngar sharluf-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq baoq aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Kali aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir-euq gar baoq khoer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu shuiflar-eu jeq ya-euq kof jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-eu nuisar yawshuif jeq ya-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3, yawhuiq 26 yawnyir 3 lafkhoer-eu, nuima zifdan ni ghae-awr nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr byan duidui-eu nuisar of-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer nawr bifnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir keuvni jan-awq. Aqyawf aqdui-anr aqmyanluf hawpir taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrmuiq deuq-euq gharduq garma sarlaevni shardanr-awr, jurcuini lavsav naeq-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu shuiflar-eu jeq ya-euq siqjeq tiqjeq-aq, noeqtmq-awr daef-eu yawshuif jeq ya-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11, yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, pyurdeuqni ghae-eu huiqdui dui-eu jeqzaq nuirmanq hawr-eu khoertav nuirluf-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq ma laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Mq hawr-eu mir jeqzaq nuirmanq-anr nuirluf-eu ghaq-euq maeqshi nae caevdov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byovkhaf caev-euq mae. Khoernar, shir-euq tsawrhaq deuq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, jeqzaq nuirmanq khoer-euq maeqshi yawfluf-eu mae. Khoerngae, sanqbof pan-awr, daef-eu saflar-euq sanqbof khawf pan-eu mae. Shir-euq tsawrhaq deuq-euq tsawrmyanr hawr-eu, aqyawfmaf nae mrlaf sarlaf dzeur-euq garkawv boftaq-euq lof-aer, khoergar haw-awr yarkhaq bidar-eu mae. Iqmalavshav lafkhoer shir-euq deuq khawf, iqmalavshav tsawrhaq khoerdeuq-anr Miqyaer-euq maeqshi sheuqlaf-eu mae. Shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq aqyawfnyaf nae nyaeftaeq taq-euq, aqyawfnyaf-euq lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-anr anaeq lar-eu mae. Miqyaer sanqbof khoerdmq-anr khawkhaw-aer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nae mrtaq sartaq-euq lof-aer geurni da-euq mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha siqnya taef-a. Nymq-mr ngar aqjeq mrluf le, nymq-mr ngar aqjox-aer daefluf-eu nya laer siqnya mae. Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, nawq nae khardaef-eu lof-aer, nawq nae kharmr taq-euq lof-aer, nawq-anr darnaeq-eu taefmae. Saflar daef-eu sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqanr-eu deuq-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae nymq-mr nae daef ngae nae zanrdawq khofdawq Kali-anr maqjan-eu deuq hawr-eu, shir-eu jeq hawr-eu, shir-eu mirkhanq Daqoq siqbuir lanma-anr bafpuf bipuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu maqkeuv lar-a laer taqnoeq. Nymq-mr nae iqnan nae maqkeuv lar-euq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, aqyawf-anr maqjan-eu deuq bi jan larni hawr-eu, jan-eu ghaq baq-eu deuq bi jan iq larni Miqyaer dawqluf mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq arnan aryamq arkhof arlav keuvlar nar, marmar ni tiqnan-aq keuvlar mae. Mqmir nanrma bala aqmyanluf heulof-aer taef-aer caeqcaeq-aer javnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq maqbyan lar-euq yawkaq javnya-eu taefmae. Mq khawr-eu mirtsaq Miqyaer-euq maeqshi nae caevdov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byovcaev jir-eu mae laer, Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11, yawhuiq 20 yawnyir 11 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, shuiflar-eu jeq ya-eu yaef jeq tiqjeq-aq, arsaq saqduq yawshuif ya-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 2, yawhuiq 3 yawnyir 2 lafkhoer hawsher, tiqnan keuvlar ngae-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, aqdui khawf aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer siqduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharngeur-eu lof-aer aqdui aqyawf-anr yamawr duq mae. Kali lafkhoer khar noeqtmq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer yawqha khawf yamuiq yashawr mae. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr banqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali oe-euq-aq, iqbax-anr yurdzae-eu laer oe-eu gharduq pyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer iqbax tiqpaw-iq maqanr-a. Khoermirnae, Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqpar mr-a. Ngar Kali lafkhoer jawr ma laer aerkhawf, iqbax kharmr dovlef-eu tsawrhaq, Kali-anr tiqjawr-iq maqsiq maqmawr haw-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr kharmr-eu tsawrhaq, Kali tsaq-eu dawr-eu lof-aer yawqha khawf tsaq-eu dawr-eu mae. Iqbax kharmr davlef-eu tsawrhaq, naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr, Yeqsur-anr taf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu tsawrhaq iqbax maqmr-a. Miqyaer tsaq-eu dawr-eu lof-aer tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maqtsaq maqdawr maqsiq maqdawr-eu lafkhoer daef-awr iqbax mrmr-aer daef nar-aq, Miqyaer nuima paer-eu jeq hawr-eu dawrcoeni yarkhaq dar-eu jeq panmaeq le ngae nan, khoernav maqtser khav-eu khaeq-eu khav-eu jeq yawqha-euq khoertav keuvle ni mrluf gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr taq-eu lof-aer geurni da-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer darnaeq laf gar maqya daq ni, yawmuiq jeq mr-awq. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf taef-a. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma, Yawqghaq povmawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq ma, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma, pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma, pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.